Айгуль-Утру вырешаешь? Игорь Петрович, это не сидит. Яким сон? Тут же стерты кому отрады? Тут же стерты, уже где гульбивы? Чок. Тут же стерты. Джестерте, он на алтында. Хабы джестерте отрад. Нурлан отрад. Чок. Тасханайлық қарнығаш ұралын отрад. Келес сыра. Мектепке кірер кезде неше баспалдақ бар? Жете де келмемес. Дәл таптыңыз, күрсеңіз болады. Мектепте қанша шахмат столы бар? Білмейсіз ба? Әр блоктың алдында екеуден тұр бір, оннан көп ау. Жеті блок бар. Рахмет. Рахмет. Мектептің туған күніне байланысты, мектепте неше спорт зал бар? Екеу. Жақсы білесіз. Интернетте екінші қабатта неше кілем бар? Интернетте жүр ба? Иә. Есімде жоқ. Арын жерде неше қол жуғыш бар? Арын жерде. Неге? Жоқ. Бар қол жуғыш. Неше қол жуғыш бар? Біреу шығар. ХБ 202-де қанша ғалымның суреті бар? Артта қарамақтым. What day today? Тухан күні мәнінде. Еңселі елім, егемен елім Ақо, кеудемдегі жүрегім Бақыттың тал бесігіне бөлеген едің Өркендей бер өсе бер Мектебіміз әлемге танысын деген. Тағы да? Енді Қазақстан бойынша осындай мектептер көп ерсін. Бір жылда біз осындай мектептерге жеттік, енді COVID деңгейіміз үлкейе береді деп ойлаймыз. Таңғы жиын өте жақсы өтті, ұнады, билеріміз, әндеріміз өте күшті болды. Олай болса, тағы да бірге сізге бір сұрақ, мектебімізге қандай тілектер дей аласыз осы бір жылдығына арнап? Мен мектепке осы бір жылдығына арнап, мектебіміздің бала саны көбейе берсін, дарынды балалар көбейе берсін, сол балалар өмірінде үлкен үлкен жетістіктерге жетсін. Рахмет, олай болса мектебіміздің бір жылдық тойы тағы да құтты болсын. Құтты болсын.
болсын. Я біздің оқушыларымыз қарында тұсқасыққа қандай тағамдар әзірледіңіздер? Сегодня у нас особый день для детей. Сегодня день рождения школы. И мы готовим вам сюрприз. Я был в Изгеле, он да, тосын сей был мақшы тұсқасқа, я? Я. Олай болса, тұсқасқа келіп, тосын сейімізді көріп кетейік. Рахмет! Құрметті оқушылар, сіздерді тағы да мектептің туған күнімен құттықтаймын. Барлық армандарыңыз орындала берсін. 1, 2, 3.